Wel, croeso cynnes unwaith eto i chi. Mae'n hyfryd cael cyfle i fod gyda'n gilydd. A croeso, ni'n croesawu'n gynnes iawn. Ilan Tricker. Mae'n hyfryd, nes i ddod i nabod 2 flynedd yn ôl yn yr Eisteddfod, nath ddod i helpu ni y sawl diwrnod ar y tîm. A dda'n hyfryd gallu gwario amser gyda fe dod i nabod a mae'n hyfryd croesawu i'n capel ni yma heno. Ni'n gweddio bendith Duw arno ti, Ilan. Mae Emyr yn Merthyr, mae Meirion draw yn Llanymddyfri. Felly ni'n cofio, dwi ddim yn Llanymddyfri. Emyr yn Llanelli. Ond i'n Merthyr bore yma. A mae Meirion yn Llanymddyfri. Gai annog chi ar ôl yr oedfa i aros, i gael paned, i barhau cymdeithas gyda'n gilydd. Ac yna o ran yr wythnos, fel o'n i'n sôn bore yma, so chi ddim yma bore yma, mae Emyr yn mynd fori i Corea. Felly ni'n cofio amdano fe. Wrth iddo fe fynd, mi fydd yna am ryw 10 diwrnod, dwi'n cofio'n iawn. Ac yn ei gofio am Catrin a'r merched tra bod ei ffwrdd. Gyna nos Fawrth, cwrgweddi fel arfer fan hyn, 7:45. Ac yna nos Iau, bydd Wyn yn esbonio emyn. Bore di Gwener amser paned 10:12, clybiau wedyn nos Wener. Ac yna bore di Sadwn, mi fyddwn ni'n cael brecwast dynion. A gwahoddiad i unrhyw un o'r dynion i ddod i'r brecwast dynion 9:00 draw pen pella Eglwys Newydd yn Hollybush. Felly anogaeth i chi ddod fyna. Ac yna wedyn Sul nesa, mi fydda un arwain yn y bore a Gwyn Davies yn yr hwyr. A fi dim ysgol Sul wythnos nesaf oherwydd bod gwyliau hanner tymor yr ysgol wedi cychwyn. A fel o'n i'n sôn bore yma, jyst i atgoffa chi, casgliad y mis, mae'n mynd at banc bwyd, ni'n helpu draw gyda yr eglwys yn draw Emmanuel, ac ni'n cael cyfle i roi bwyd neu arian ar gyfer y gwaith yna. Mi fyddwn ni'n mynd ar bwyd, dim wythnos nesaf, ond wythnos wedyn. Felly, os ydych chi ddod ar nwyddau wythnos nesaf neu yr wythnos wedyn, fe fwy'n chi mynd â fe draw i Emmanuel Gybalfa ar gyfer y banc bwyd. Credu dyna'r coeddiadau i gyd. Nawr, cyn i fi weddio, fi'n nabod Ilan, ond fi'n meddwl bod lot ohono ni'n nabod Ilan. Felly, ni'n meddwl bod yn dda jyst i gyfweld â Ilan cyn iddo fe fynd lan, jyst i ni gael clywed rhywbeth bach am Ilan ei hun ac am ei waithau, ac yna na i weddio. Diolch Ilan, dyna di mlaen. Felly, os ni wedi esbonio yn fras, pwy wyt ti a o ble ti'n dod? Fe enw fi yw Ilan Tricker. Dwi'n dod o Merthyr, dwi wedi tyfu lan yn Merthyr, cael fy magu yn Pentre Bach. Dwi'n addoli yn Jerusalem Baptist Church yn Pentre Bach. So nes i tyfu lan yn Merthyr, es i ysgol Rydwain, draw yn Hirwain. A beth arall o fy cwestiwn? Ti'n briod? Dwi'n briod, ie. Mae gen i graig, Leoni, a mae ganddyn ni merch fach, Eden neu Eden. Mae'n 1 mlwydd oed nawr. Hyfryd. Pentre Bach, fi'n credu y pentre nesaf i Troed yr Hyw. Felly chi jyst i gael eich bearings ola. Jyst rhan efo ni, pryd ddest ti'n Gristion, beth ddigwyddodd? O'n i'n tua 10 mlwydd oed. Nes i tyfu lan, mynd i'r capel, oedd yn had yn Gwynidog. Nes i tyfu lan yn gwybod y straeon y Beibl. Es i ar camp un haf. Yna nes i clywed yr efengl, fel nes i clywed trwy fy bywyd. Ond yna am y tro cyntaf, oedd Dduw yn dangos fy pechodau i fi. Oedd e'n dangos beth o'n i'n really fel. So yna nes i roi fy bywyd i Grist. Dyna nes i droi'n Gristion. Hyfryd. A wedyn, esbonio i ni o ran beth yw dy waith di yn awr. So dwi'n gweithio ar gyfer gobaith i'r cymoedd sydd wedi cael ei sefydlu gan cwpl o'r capeli dros y pennau'r cymoedd, Heads of the Valleys area. So y gol really yw i rhannu'r efengl efo'r plant a pobl ifanc yn y cymoedd. So beth rydyn ni'n... Mae rhan fwyaf o'r gwaith yn gwaith ysgolion. Rydyn ni mewn tua 17 ysgol yn mynd mewn neu gwersi,
gwneud gwasanaeth a pethau fel yna. Ond hefyd, trio cysylltu'r ysgolion a'r plant efo'r capeli lleol. So mae fe'n cysylltiad am holl fywyd a nhw gobeithio, nid jyst am cwpl o blynyddoedd pryd rydyn ni'n mynd mewn i'r ysgol. Diolch. A wedyn o ran ni fel eglwys a falle'n bersonol, o ran gweddio, be bydde ti'n gwerthfawrogi fel pwyntiau gweddi? Egni i cadw'n fynd. Pobl i helpu. Mae fe'n greit mynd mewn i'r ysgolion, ond mae fe'n hyd yn oed yn wych os mae yna pobl o'r capeli lleol i dod efo fi. A hefyd am drysau agored, am cyfleoedd newydd mewn ysgolion, anwedig yr ysgolion uwchradd. Mae'r ysgolion gynradd, maen nhw'n eitha hapus i fi mynd mewn, ond mae'r ysgolion uwchradd yn lot fwy galed i sefydlu perthynas. Diolch yn fawr i ti. Mae gennych ni weddio. O Dduw ein tad, ni yn diolch bod ni'n cael troi ato ti yn awr, a ni yn diolch am y berthynas sydd rhyngo ni a'n gilydd, bod ni wedi'n uno a Iesu Grist ei hun. Ganlyniad i hynny fod ni'n frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd. Ac ni yn diolch nawr bod Ilan yn gallu dod yma, ni'n ei gyflwyno fe i ti, yn gweddio bydd yn teimlo'n gartrefol yma, yn gweddio fwy na dim byd, a bydd di'n ei lenwi nawr ar ysbryd glân, ac y byddwn ni o arglwydd yn ymwybodol, dy fod ti y Duw byw yn siarad â ni trwy dy was clod i Iesu Grist. Ni yn cyflwyno Ilan i ti, yn gweddio byddi di yn rhoi egni iddo fe o ddydd i ddydd yn ei rôl fel gŵr ac fel tad, a hefyd yn ei waith mynd i'r ysgolion ac yn ymwneud â clybiau. Ni'n gweddio o Dduw y byddi di yn rhoi egni o ddydd i ddydd iddo fe, yn rhoi doethineb iddo fe. Ni yn gweddio byddi di yn agor drysau cyfleon iddo fe, yn bersonol ac gyda'r ysgolion. Y bydd o arglwydd yn ymwybodol ohono ti yn agor drysau ac y bydd yna fendith ar y gwaith os gweli di fod yn dda. Ni yn gweddio arglwydd y byddi di'n arwain ac yn creu baich mewn eraill i gynorthwyo fe yn y gwaith, ac y byddi di o Dduw yn bendithio'r gwaith os gweli di fod yn dda. O arglwydd mae yna angen yma yng Nghaerdydd, mae yna angen yn y cymoedd, derau os gweli di fod yn dda, mewn grym, gogoniant Iesu Grist ac achubiaeth a eneidiau. Clew ni nawr, derbyn y clod ac o arglwydd bydd yn drigarog wrthon ni heno, gogoniant i'n gwaredwr annwyl. Amen. Diolch unwaith eto am y gwahoddiad i fod yma heno. Mae fe'n really yn pleser i fod yma. Yn gyntaf, wnewn ni ganu yn y grym mawr, rydd 94, Oen ein Duw, sanctaidd un, Iesu Grist, fab y dyn, holeuwyd ef yn fy lle ar y groes, mwyn i mi, yr eog un, brofi y gwaed sydd eto'n glanhau, yn iachau yn maddau.
Heno, byddai'n darchen o Ioan, penod 1, yn dechrau yn adnod 29. So penod 1 o 29, a byddai'n darchen trwy i 34. A mae fe'n dweud, Tranoeth gwelodd Iesu'n dod tuag ato, a dwedodd, dyma oen Duw, sy'n cymryd unwaith bechod y byd. Hwn yw'r un y dwedais i amdano. Ar fy ôl i, mae gŵr yn dod sydd wedi fy ymlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. Nid oedd yn unau'n ei adnabod, ond deithom i yn fydyddio a dŵr mwyn hyn. Iddo ef gael ei amlygu i Israel. A thysiodd Ioan fel hyn. Gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nedd fel colomen, ac fe arosodd arno ef. Nid oedd yn unau'n ei adnabod, ond yr un am hanfanodd i fydyddio a dŵr, dwedodd ef wrthodd, pwy bynnag y gweled i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bydyddio ar ysbryd glân. Yr oedd finnau wedi gweld ac wedi dwi'n tystiolaeth mae mab Duw yw hwn. Hyn yw gair Dduw, a dwi'n edrych ymlaen na rhannu o'r testyn na nes ymlaen. A newn ni dod i'r arglwydd nawr, a newn ni gweddio i'r arglwydd. O Dduw, rydyn ni mor ddiolchgar heno, a fod chi'n galw ni i dod i addoli chi. O Dduw, ti wedi creu y holl byd, chi yw'r un sydd wedi rhoi y sêr a'r haul a'r creu lleiad a rhoi nhw yn y nefoedd a rwyt chi wedi galw ni i dod yma i cwrdd efo chi heno. O Dduw, rydyn ni mor ddiolchgar fod chi wedi creu ffordd i ni dod yma, i dod yma i addoli chi. Ti. Fy nes i marw ar y groes yn lle ni, a nawr rydyn ni'n gallu dod mewn i dy presenoldeb i addoli ti. O Dduw, rydyn ni'n gofyn a neud i dod yn agos at ni heno, a neud i bendithio i'r oedfa hyn, a neud i symud trwy gwaith yr ysbryd glân. O Dduw, pryd mae dy gair yn cael ei bregethio a neud i bendithio fe, a rhoi clustiau i ni glywed, beth rwy ti moyn dweud i ni heno. O Dduw, rydyn ni'n gweddio heno am ein byd. O Dduw, a ble mae'n rhyfel, rydyn ni'n gweddio a neud i dod â heddwch. O Dduw, yn y gwledydd ble mae'n rhyfel, rydyn ni'n meddwl am Russia a Ukraine, rydyn ni'n gofyn a neud i bod efo dy bobl di, efo dy eglwys di yn y wledydd na, a neud i helpu nhw i rhannu'r efengil yn y wledydd na. O Dduw, a neud i symud ar draws ein byd, a neud i dod a pobl yn agos ata ti. O Dduw, rydyn ni'n meddwl am glad ei hunan, rydyn ni'n meddwl am Gymru, am y Deyrnas Unedig heno. O Dduw, a neud i symud unwaith eto yn ein wlad. O Dduw, rydyn ni mor ddiolchgar am glywed y beth chi wedi gwneud yn y gorffennol, fod chi wedi symud yn Caerdydd, yn y cymoedd, dros y wlad i gyd. Ond Dduw, rydyn ni'n gofyn heno, a wneud i symud unwaith eto. O Iesu, rydyn ni mor ddiolchgar heno, fod yr efengil yn dal mor pwerus a oedd pryd y diwrnod nes ti atgyfodi. O Dduw, wneud i achub unwaith eto, a neud i symud, a neud i godi lan dynion a phobl ar draws y wlad i mynd mas a rhannu dy'r efengil unwaith eto. O Dduw, rydyn ni'n caru ti. O Dduw, a neud i symud unwaith eto yn y wlad hyn. O Dduw, rydyn ni'n gweddio nhw sydd yn arwain ein wlad a neud i bendithio nhw. Helpa nhw i wneud penderfyniadau dda dros ni. O Dduw, a neud i symud unwaith eto yn ein wlad. Ond Dduw, a neud i dechrau dy gwaith ynddo ni heno. O Dduw, a neud i dechrau efo ni yn colonnau ni heno. Pryd o'n ni'n gadael y lle yma, a neud ni ddim gadael yr un ffordd a wnaethon ni dod mewn. O Iesu, helpa ni i gweld ti heno, i gweld chi yn dy gogoniant.
O ysbryd glân yn neud I symud. Symud unwaith eto. O ddiw rydyn ni'n gweddio dros emyr heno. Sa'n cofio ble mae fe ddiw ond neud I bendithio fe. A'i gwynedogaeth yma, neud I bendithio fe, helpu fe, bendithio ei teulu. O ddiw rydyn ni'n gwybod fod y ddiafol moyn I emyr teimlo'n isel. Mae fe ddiafol moyn I roi lan, o neud I bendithio fe, neud I roi y nerth I fe I cario ymlaen, ei wynedogaeth I brygethu y gair yn ffyddlon. O ddiw, bendithio'r capel yma heno. O ddiw, sa'n siŵr sut mae pobl di dod mewn heno. Efallai maen nhw'n teimlo'n isel. O ddiw, efallai maen nhw'n teimlo fel rhoi lan, ond o ddiw, a neud I helpa nhw I weld ti heno, I weld yr arglwydd Iesu yn dy gogoniant. O ddiw, rydyn ni'n caru chi, a neud I bendithio'r oedfa yma heno. Yn yr enw o Iesu, rydyn ni'n gweddio. Amen. Amen. A newn ni canu eto rhif 302 yn y llyfr coch. Ceir dihangfa rhag marwolaeth trwy waed yr oen. Nid oes ffordd o waredigaeth ond gwaed yr oen. Newn ni sefyll I canu. Fy'n iawn os dwi'n gweddio unwaith eto cyn prygethu. O ddiw, a wneud I helpa fi nawr. O ddiw, roi'r nerth, roi'r geiriau I fi I siarad, I dweud yn union beth ti moyn I fi dweud. O ddiw, gad I popeth o fy hunan
just cwmpawd fflat o ddiw, a gad I ti popeth o routine dweud. A ddiw, wneud I siarad I ni heno, gweithio trwy dy gair heno, helpa fi fod yn ffadlon I dy gair, yn yr enw o Iesu. Amen. Amen. Heno, dwi moyn rhannu o'r adnod na, yn Ioan penod 1, ble mae Ioan y bydyddwr yn dwi'n mynd I ddechrau eto. Mae yna stori, oce? Mae yna stori fod aeth y frenhines Elizabeth, am dro yn y mynyddoedd yn yr Alban. A na pryd o Elizabeth, y frenhines, am dro yn y mynyddoedd, daeth hi ar draws grŵp o twristiaid, grŵp o Americanwyr. A nad oedd y twristiaid yn sylwi pwy o'n nhw'n siarad I. A dwedodd Elizabeth, nhw'n siarad i'r frenhines, a gofynodd y twristiaid, ni wedi clywed fod gan y frenhines ti yn lleol I fan hyn. A chi erioed wedi cwrdd ar frenhines. A dwedodd y frenhines, na, dwi byth wedi cwrdd â hi. Ond naeth hi pwyntio I private security hi, a dweud, mae Dicky fan hyn, mae fe wedi cwrdd ar frenhines cwpl o gweithiau. A yn y diwedd, naeth yr Americanwyr roi camera i'r frenhines, a gofyn i'r frenhines I cymryd llun o nhw efo Dicky. Okay? Nawr, sa'n siŵr os mae'r Americanwyr wedi sylwi eto, fod pryd o'n nhw'n am dro yn yr Alban, fe wnaeth nhw dod ar draws y frenhines. Okay? Ond o'n ni'n gallu esgusodi yr Americanwyr am ymateb nhw, am sut maen nhw'n trin y frenhines. Er nad nhw'n sylwi, maen nhw wedi dod mewn I presenoldeb y frenhines. Okay? Rydyn ni'n gallu esgusodi nhw. Nad yw'r frenhines yn gwisgo fel byddwch chi'n disgwyl frenhines I gwisgo. Nad yw'r frenhines yn siarad fel byddwch chi'n disgwyl frenhines I siarad. Nad yw yn lle byddwch chi'n disgwyl I frenhines I fod. Nad yw hi'n a nid frenhines nhw yw e. So rydyn ni'n gallu esgusodi yr Americanwyr fanna. Ond yma yn y testyn hyn, mae Ioan, mae fe'n cyflwyno'r arglwydd Iesu yn ffordd a nad yw'n gadw unrhyw un efo unrhyw esgus, efo unrhyw cwestiwn am pwy yw yr arglwydd Iesu. Mae'r testyn hyn yn sôn am pwy yw yr arglwydd Iesu a beth yw pwrpas yr arglwydd Iesu. A mae Ioan yn dechrau, a mae Ioan yn dweud, dyma oen Duw. Dyma oen Duw. Nawr, sa'n siŵr beth sy'n dod I meddwl chi pryd dwi'n dweud oen. Efallai ti'n meddwl am cinio sul. Efallai ti'n meddwl am kebabs. Sa'n siŵr. Efallai os ti'n dod o ran o'r wlad ble mae yna dafad pob man. Okay? Mae yna rhan o'r cymoedd yn agos I fi ble mae'r dafad yn dod lawr o'r mynydd a maen nhw'n pob man a'r canol y roundabout. Ond i'r gynulleidfa mae Ioan yn siarad I, mae fe'n siarad I Iddewon a nhw, beth sy'n dod I meddwl nhw pryd maen nhw'n clywed y gair oen, mae yna un beth yn dod I meddwl nhw. Aberth. Aberth. So dyma Iesu, mae'n y penod 1 o Efengil Ioan. Reit ar y dechrau, mae Iesu yn mynd I dechrau ei gwynedogaeth a mae Ioan yn dweud, dyma oen Duw. Mae Ioan yn dechrau ei llyfr trwy dweud, mae Iesu'n Duw. Fod yn y dechrau efo gair a fy gair efo Duw a y gair oedd Duw a fod Iesu wedi creu popeth a does ddim byd wedi cael ei greu sydd heb cael ei greu gan Iesu. So mae Ioan yn dweud mae Iesu yn Duw. A nawr mae fe'n dweud a mae fe'n mynd I marw. Mae fe'n glir syth o'r dechrau o'r efengil hyn fod Iesu wedi dod mewn i'r byd am un bwrpas. Mae Iesu wedi dod mewn i'r byd I marw.
reit o dechrau fywyd Iesu, oedd e'n mynd i un lle. Oedd e'n mynd i'r groes. A mae Iesu wedi dod mewn i'r byd, a mae Ioan yn dweud, dyma oen Dduw. Mae Iesu yn mynd i marw. Mae fe'n mynd i marw ar y groes. Nawr, os ti'n gwybod y teimlad weithiau pryd chi'n mynd mewn y car, a ti'n rhoi'r engine ymlaen, a wedyn yn sydyn, cyn fod chi'n gwybod unrhyw beth amdano fe, chi'n parcio lan yn y lle ti'n mynd. Chi ddim yn cofio gyrru, chi heb cofio stopio ar y roundabout, ond yn sydyn chi yna. A weithiau, rydyn ni mewn perygl o wneud na efo'r Beibl. Rydyn ni'n darllen a heb cymryd heb cymryd amser i meddwl am beth mae fe'n really dweud. Rydyn ni'n gwybod fan hyn fod Iesu wedi dod mewn i'r byd i mynd i'r groes. Ond dychmygu sut y straen a'r meddwl Iesu bydd yna wedi bod yn gwybod reit o'r dechrau oedd e'n mynd i'r groes. Unwaith, pryd ni yn yr ysgol, un dydd Gwener, paid y dweud wrth y mam, o'n i mewn trwbl, okay? A ni ar y bws, a fy'n amser i mynd adre, a naeth athrawes stopio'r bws. A naeth i dweud, reit, mae rhywun di wneud rhywbeth, na i ddim dweud beth, a pwy sy'n mynd i cyfaddau? Pwy sy'n di wneud nad yw'r bws hyn yn gadael tan fod rhywun yn cyfaddau. A o'n i moyn mynd adre, a pawb arall moyn mynd adre, so nes i cyfaddau, nes i roi fy llaw lan, a nes i dweud o fe'n fi naeth wneud A naeth yr athrawes, naeth i dweud y geiriau weithaf o'n i'n gallu clywed. Naeth i dweud, bore dydd Llun, peth cyntaf, swyddfa fi. Oedd e'n ofnadwy, oherwydd dros y penwythnos, a bore Sadwrn nes i chwarae pêl-droed, a ni'n gwybod, mae dydd Llun yn dod. Es i capel bore dydd Sul, a ni'n gwybod, oedd e'n meddwl, mae dydd Llun yn dod yn agosa. Capel yn y nos, bydd e'n wych gyda fi i mynd syth i'r swyddfa. Okay? Esiampl sili yw na, ond dychmygu y straen ar yr arglwydd Iesu. Fi oedd efraint Iesu yn dechrau lot cyn y Pasg, tra bod yn mas yn pregethu efo pŵer, efo hollol cariad, oedd yn gwybod efallai bydd rein y bobl fydd yn galw mas i fe cael ei croeshoelio. Oedd yn gwybod, tra bod yn galw ei disgyblion, fydd un diwrnod bydd nhw'n rhedeg i ffwrdd a gadael ar ben ei hunan. Oedd Iesu yn mynd i'r groes. Daeth Iesu mewn i'r byd i marw. A falle mae Ioan yn disgrifio Iesu fel oen, a mae fe'n cyfeirio'r nôl i'r Hen Testament. A falle i'r Exodus, ble oedd rhaid i pob teulu roi gwaed oen dros y drws, mwyn i Dduw gwybod fod pobl Dduw yn y tŷ. Oedd meddylai nhw, siŵr o fod mynd nôl i'r teml, ble oedd oen yn cael ei aberthu pob bore a pob nos. Ond yma, rydyn ni'n gweld fod yr oen hyn yn gwahanol. Nad yw'r oen hyn fel yr oen yr Hen Testament. Okay? Oedd rhaid aberthu oen pob dydd a pob nos. Oedd rhaid aberthu geifr a theirw, miloedd a miloedd o'n nhw, pob blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ond yma mae Dduw di anfon oen mewn i'r byd, un oen, i marw unwaith. A mae fe nid yn unig yn cymryd i ffwrdd pechodau Israel, ond mae fe'n cymryd i ffwrdd pechodau'r holl byd. Na pa mor pwerus yw'r arglwydd Iesu. Na pa mor dda, pa mor pur yw'r arglwydd Iesu fod e'n dod mewn i'r byd, a mae fe'n dim ond angen marw unwaith. Unwaith. A mae fe'n cymryd i ffwrdd pechodau'r holl byd. A hefyd mae'r oen hyn yn wahanol.
os ni'n darllen yn Hebread 9, 13-14, mae'n dweud hyn. Roedd gwaed geifr a theirw yn cael ei danechu a chydw'r heffer yn cael ei wasgaru mwyn gwneud y bobl oedd yn aflan yn lan yn seremoniol. Ond mae'n gwaed y Mesaia yn cyflawni llawer iawn mwy. Mae'n glanhau'r gydwybod o'r pethau sy'n arwain I farwolaeth. Chi'n gweld, oedd yr aberth yr Hen Testament yn delio efo'r allanol, yn delio efo'r seremoniol. Oherwydd nad yw anifail yn gallu cymryd y gosb fod ti'n heiddi. Ond mae Iesu yn cymryd y gosb yn ni'n heiddi, a mae fe'n puro ein cydwybod. Pryd yn ni'n ifanc, pob haf, oedd y mamgu arfer cymryd fi I Gaerfyrddin, I aros yn tŷ fy cefndryd am cwbl o dyddiau neu wythnosau. A pryd yn ni yna, o'n i'n cael lot o hwyl. Oedd e'n fferm, wel nid fferm fach efo tŷ mawr. So fferm fach efo tŷ mawr. A un diwrnod o fi a fy dwy cefndir, Hyw a Tom yn I chwarae pêl-droed. A ni'n chwarae pêl-droed yn erbyn y tŷ. Ni'n cicio'r bêl, ni'n chwarae one touch. So chi'n cicio'r bêl yn erbyn y tŷ, wedyn tro y person nesaf, a os ti'n methu wneud ti'n cochi fywyd, ti'n cochi pwynt. A ni'n chwarae pêl-droed yn erbyn y tŷ, a daeth mam gi mas, a mam gi yn dweud, reit, boys, cer o ma. Chi'n mynd I torri'r ffenestri. Cer o ma, symud. Ond o'n i'n gwybod yn wych. Wel, ie. So wnaeth ni cario ymlaen I chwarae. Dyna daeth anti-seriol mas a dweud, boys, cer o ma, chi'n mynd I torri'r ffenestri. A dredaf anti-seriol, maen nhw'n antic. Maen nhw'n ffenestri reiddiol o pryd wnaeth y tŷ cael ei adeiladu. Ond o'n i'n gwybod yn wych. A wnaeth ni'n cario ymlaen I chwarae ac yna smash. Oedd y ffenestri di torri. Wel, wnaethon ni redeg a sylwi I ble ni'n redeg. So wnaethon ni troi ei hun am mewn a cael ni stŵr. Stŵr o mam gi, na'r gweithaf. Stŵr o mam gi, stŵr o anti-seriol. Wedyn aros am Uncle Steve I dod adre. Wedyn stŵr o Uncle Steve. A cael ni slap a mynd I gwely heb unrhyw fwyd. O fe'n ofnadwy. A ni'n teimlo'n môr eog. Ond cafon ni cosb, aethon ni I gwely yn gynnar, cafon ni stŵr, o fe'n ticio'r bocs, o fe'n delio efo'r allanol. Nad o fe'n lle neis I fod y nos yna, ond o'n i'n gallu mynd nôl i'r promised land y diwrnod nesaf, o'n i'n mynd nôl i'r Merthyr, a ni'n ffain. O'n i dal yn teimlo'n eog. Ond cwbl o misoedd wedyn, es I nôl I Gaerfyrddin a nes I gweld bod na ffenestri newydd. Actually, o'na ffenestri newydd trwy'r tŷ I gyd. So really, wnaethon ni wneud ffafr, anyway, o'na ffenestri newydd. A fy ffenestri, o'na ffenestri newydd, a nes I ffeinio mas bod anti-siro wedi gweithio mas sawl awr o rhaid I fy cefndir Hyw gweithio efo'r cyflog lleafswm cyflog. Sawl awr o rhaid I fe gweithio. A Hyw yn deffro yn gynnar yn y bore, 5 o'r gloch, a fe'n mynd mas, a fe'n gadael y gwartheg mas, a fe'n glanhau'r ysgubor, bwyd ar dafa. Na, ti ddim yn bwyd ar dafa, maen nhw'n byd o gwar. A fe'n casglu roiau. Oedd Hyw wedi gweithio am cwbl o misoedd I talu y pris am y ffenestri. Oedd Hyw wedi talu'r pris o'n I methu talu. Oedd Hyw wedi talu nôl y gosb o'n I methu talu fy hunan. A yna, oedd y cydwybod wedi cael ei puro. Nad o'n i'n teimlo'n eog yn rhagor. A na sut mae fe'n gweithio efo'r arglwydd Iesu. Oedd aberth yr Hen Testament, fe delio efo'r allanol, cafon ni stŵr, fe'n ticio'r bocs. Ond nawr, mae Iesu wedi talu y pris, bydde I byth wedi gallu talu. Mae fe'n byw bywyd perffaith, a mae fe'n marw yn fy chefi, a nawr mae fy cydwybod yn gallu cael ei puro. Fel Cristion, rydyn ni really yn mynd yn rhydd.
Nad yw ddiw jyst yn edrych dros ein pechodau, neu'n rhoi nhw i'n ochr, ond mae Iesu yn delio efo ein pechodau ar y groes. So nad yw oen hyn fel yr oen y Hen Testament, mae fe'n wahanol. A mae Ioan yn mynd ymlaen, a mae fe'n dweud, mae fe'n cymryd unwaith bechod y byd. Iesu yw'r achwybwr y holl byd. Mae Caiaphas yn dweud yn penod 11 o Ioan, mae fe'n dweud, ond dyma Caiaphas oedd yr arch y ffeiriad y flwyddyn honno yn dweud fel hyn, dych chi mwrddo, ond ydyn well i un berson farw dros y bobl nag i'r genedl gyfan gael ei dinistrio. Naeth e ddim dweud hyn ohono ei hun, beth digwyddodd oedd ei fod oedd yr arch y ffeiriad y flwyddyn honno wedi proffwydio y byddai Iesu'n marw dros y genedl. A dim dros y genedl y ddewig yn unig, ond hefyd dros holl blant Duw ym mhob man, mwyn casglu nhw at ei gilydd a'i gwneud nhw'n un. Chi'n gweld nawr mae Iesu'n dod a mae fe'n marw am y holl byd. Nawr does na ddim wal rhwng ni a Iddewon, does ddim wal pobl o pob diwylliant, pobl o pob ras, pobl o pob lefel economaidd yn gallu dod i'r arglwydd Iesu. A chi'n gweld mae fe'n cymryd unwaith bechod y byd, mae Ioan yn dweud. Bechod y byd. Mae aberth Grist, mae fe'n digonol am y holl byd. Ond dim ond yn effeithlon am nhw bydd yn gredu. Unwaith y mis yn capel ni, rydyn ni'n bita efo gilydd. A mae yna croes yn fawr i chi gyd dod. Oherwydd pob mis, mae yna digon o fwyd i chi gyd. Mae yna digon o fwyd. Ond os rydych chi mwynhau'r fwyd, os ti'n moyn y fwyd i fod yn effeithlon, mae rhaid i chi dod, a mae rhaid i chi bita'r fwyd. A na'r un peth efo'r arglwydd Iesu. Mae digon o gras. Mae'r gwaed Iesu'n digon pwerus. Ond mae rhaid i chi dod. Mae rhaid i pobl dod i'r arglwydd Iesu a galw arno fe. A mae Ioan yn mynd ymlaen, a mae Ioan yn dweud rhywbeth bach yn strange. Mae Ioan yn dweud, Cefn dweud Iesu, a mae fe'n dweud, nid oedd yn unain ei adnabod. Nid oedd yn unai ei adnabod. Bod Iesu yn cefndir Iesu, Iesu yn cefndir Iesu, bod Ioan yn cefndir Iesu, nad yw'n sylwi pwy yw yr arglwydd Iesu. Mae rai bobl yn dweud, mae Ioan yn dweud hyn oherwydd nhw'n gwario lot o amser ar wahân. Ond nad yw'n rili gwneud synwyr efo'r stori pryd mae Iesu'n dod i cael ei fedyddio, a mae Ioan, mae fe'n adnabod yr arglwydd Iesu. Mae fe'n dweud, na, dylech chi fedyddio fi. Hyn yw Ioan a wnaeth neidio pryd oedd Elizabeth yn disgwyl e. Ond mae Ioan yn dweud, nid oedd yn unain ei adnabod. A dwi'n meddwl beth sy'n mynd ymlaen fan hyn yw fod Ioan heb sylwi, oedd e'n gwybod oedd Iesu'n bwysig, oedd e'n gwybod oedd gan Dduw pwrpas i'r arglwydd Iesu, ond nad oedd e'n rili sylwi fod oedd mab Duw. Nad oedd e'n rili sylwi fod Iesu efallai oedd y Meseia. A dylwn ni cymryd hyn fel bach o rybydd efallai heno, bod Ioan yn mor agos i'r arglwydd Iesu, ond nad oedd e'n ei adnabod. Rydyn ni'n gallu dod i'r capel, a rydyn ni'n gallu canu caneuon am Iesu, rydyn ni'n gallu darchen am yr arglwydd Iesu, rydyn ni'n gallu bod mor agos, ond ddim really sylwi pwy yw e.
Os heno, rydyn ni'n jyst yn meddwl fod yr arglwydd Iesu jyst yn rhywun special. Neu athro dda. Nad yw hynny'n digon. Mae rhaid i ni dod i'r arglwydd Iesu a galw arno fe. A mae Ioan yn mynd ymlaen. A mae Ioan yn dweud, gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen. Gwelodd yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen. Sa'n siŵr os mae hyn yn atgoffa ti o unrhyw stori arall yn y Beibl. Mae Iesu yn mynd trwy'r dŵr, mae fe'n cael ei bedyddio, a yma mae colomen yn dod lawr. A rydyn ni'n gweld rhywbeth tebyg efo Noa. Mae Noa yn mynd trwy'r dŵr, a mae fe'n anfon mas colomen, a mae colomen yn dod. Mae Pedr yn gwneud y cysylltiad hyn mewn 1:3, fod bedydd fel chyfogydd yn y diwrnodau Noa, a mae fe'n piro'r byd. A yma rydyn ni'n gweld rhywbeth tebyg. Just fel oedd Duw di achub y byd trwy un dyn Noa, nawr mae Duw mynd i achub y byd trwy un dyn Iesu Grist. Ond yn wahanol yn dyddiau Noa, wnaeth Duw piro'r byd, wnaeth e achub y byd trwy lladd y pechodwyr i gyd. Nawr mae fe'n mynd i lladd yr unig un sydd heb pechodi. Pryd mae colomen yn dod lawr i Noa, mae Noa, rydyn ni'n gwybod fod gorffwys wedi dod ar y ddaear. A'r un peth nawr, mae'r colomen yn dod i'r arglwydd Iesu, a rydyn ni'n gwybod fod gorffwys wedi dod ar y ddaear. Mae gorffwys wedi dod i calonau dynion, i calonau pobl, a mae fe'n gweithio ei ffordd mas. Rydyn ni'n gwybod pryd mae'r colomen yn dod i Noa fod Dduw di piro'r ddaear, a nawr mae'r colomen yn dod i'r arglwydd Iesu, a rydyn ni'n gwybod fod Dduw yn mynd i piro'r byd trwy gwaith Iesu ar y groes, yn gweithio yn calonau pobl. A mae Ioan yn mynd ymlaen, a mae fe'n dweud, pwy bynnag yn adnod 33, pwy bynnag y gweled i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bedyddio ar ysbryd glân. Hwn yw'r un sy'n bedyddio ar ysbryd glân. Mae Ioan yn dweud fod Iesu yw'r un sy'n bedyddio yn yr ysbryd glân. Nawr mae bedydd cael ei bedyddio yn yr ysbryd glân. Mae bedydd trwy y Testament Newydd yn cael ei wneud efo dechrau bywyd. Ti'n credu yn yr arglwydd Iesu a chi'n cael ei bedyddio. Mae Iesu'n dechrau ei gwynedogaeth, mae fe'n cael ei bedyddio. So mae fe'n digon teg i meddwl fan hyn, dwi'n meddwl fod Ioan yn sôn am dod i fywyd, am cael ei geni eto, am credu yn yr arglwydd Iesu, a mae fe'n rhoi ei ysbryd ynddo ni. So mae fe'n sôn am dechrau fywyd y Cristion, ond yn y Beibl hefyd, rydyn ni'n darllen yn Actau Pennod 2, mae'r disgyblion, maen nhw'n cael ei bedyddio yn yr ysbryd glân, a wedyn yn Pennod 4, unwaith eto, mae'r ysbryd yn llenwi nhw. So mae fe'n profiad sydd yn mynd ymlaen trwy bywyd y Cristion. Mae gwaith yr ysbryd yn mynd ymlaen, nid jyst ar y dechrau, ond trwy bywydau ni. A mae Ioan yn dweud fod Iesu yw'r un sy'n bedyddio yn yr ysbryd glân. A mae'r Beibl yn anhygoel, mae'r Efengylau, mae nhw'n anhygoel, mae popeth yn pwyntio i'r arglwydd Iesu. Mae popeth yn pwyntio i'r arglwydd Iesu. Ti moyn gweld y tad? Edrychwch i'r arglwydd Iesu.
chi moyn yr ysbryd glân, edrychwch i'r arglwydd Iesu. Okay, a hyn yw fy neges heno, neges syml yw ond mae Ioan yn dechrau trwy dweud dyma oen Duw, neu edrychwch. Edrychwch ar oen Duw. Hyn yw fy neges heno, edrychwch ar yr oen Duw. Edrychwch ar yr arglwydd Iesu. Os ti moyn dy cydwybod i cael ei puro, os ti moyn yr ysbryd glân, edrychwch ar yr arglwydd Iesu. Edrychwch ar oen Duw. Yn Luke 2, mae'r arglwydd Iesu, mae Mair a Joseph yn cymryd Iesu, pryd mae fe'n plentyn, maen nhw'n cymryd i'r teml. Yna mae Simeon ac Anna, yna maen nhw'n proffeswydo dros yr arglwydd Iesu, a maen nhw'n dweud, un o'r beth mae Simeon yn dweud, mae fe'n dweud hyn, a bydd hyn, mae pobl yn ei feddwl go iawn yn dod i golwg. Bydd hyn, mae pobl yn feddwl yn go iawn yn dod i golwg. Pryd mae pobl yn edrych ar yr arglwydd Iesu, mae'r arglwydd Iesu yn achosi i beth rydyn ni'n really meddwl i dod i'n golwg. So heno, pryd rydyn ni'n edrych ar yr arglwydd Iesu, fy cwestiwn yw, a yw e'n effeithio chi? A yw e'n achosi ymateb ynddo chi heno? A yw e'n achosi dy galon i dwymo? A yw e'n achosi chi i moyn i addoli Dduw? Efallai heno chi'n clywed am yr arglwydd Iesu, chi'n clywed am yr oen Dduw, yr un sydd wedi marw ar y groes, cymryd i ffwrdd pechodau'r byd, a nad yw e'n effeithio chi. Wel, rydw i'n gofyn i chi heno, a wneud i gweddio i'r arglwydd, a wneud i edrych ar oen Dduw eto. Herwydd mae'r arglwydd, mae fe'n demands ymateb. Okay, mae rhaid i ni ymateb i'r arglwydd Iesu. A nad ydym ni'n siarad am fod yn emosiynol neu ymateb mewn emosiynau. Ond mae neges hyn yn effeithio'r ffordd rydyn ni'n byw. Mae fe'n effeithio y ffordd rydyn ni'n siarad. Mae fe'n effeithio y ffordd rydyn ni'n gweddio. So edrychwch ar oen Dduw. Mae fe'n mor dda. Mae fe'n marw unwaith, a mae fe'n cymryd pechodau'r holl byd. Na stopio fyna, na gweddio. A newn ni canu unwaith eto. O Dduw, rydyn ni mor ddiolchgar heno fod chi yw aberth ni. O Iesu, ti di marw yn lle ni. O Dduw, rydyn ni'n mynd yn rhydd. Rydyn ni ddim yn cael ei gosbi, ond rydyn ni'n cael bywyd a bywyd tragwyddol oherwydd beth nes ti wneud ar y groes. O Iesu, efallai heno mae colonnau ni wedi mynd yn galed, wedi mynd yn oer. O, ysbryd glân, yn ei helpa ni i gweld yr arglwydd Iesu. O Dduw, helpa ni i ymateb yn ffordd sydd yn ffordd fod ti'n heiddi i ni ymateb. O Dduw, rydyn ni'n caru chi heno. Diolch am dy gair, diolch am yr efengil hyn, diolch am marw ar y groes i ni. Yn enw o Iesu dwi'n gweddio. Amen. Amen. A newn ni canu unwaith eto, a bydd y geiriau ar y sgrin eto, Y mae groes fain fri, uwch thronau disglau'r dyn, y ma'n lle daw y ffyddlon rai, rhyw ddyf cyn hir, o flaen yr oen canw fyw, hon yw addewid Duw,
calonau fydd dderbynau'n dras, cawn weld ei wedd. O Dduw, rydyn ni mor ddiolchgar heno fod ni wedi dod yma i addoli ti. O Dduw, a tra bod ni'n gadael y lle yma, a wneud i bendithio ni, a wneud i llenwi ni unwaith eto efo'r ysbryd glân. O, a wneud ni gwybod fwy ohonoch chi, o Dduw. Yn yr enw o Iesu dwi'n gweddio. Amen.